19 November Bharat hakotoni bagwi kaisa laibumani sal tongmani kokti salo 4 trillion markin dollar thangwi songwikha Bharat International Monitoring Fund eba IMF ni rejakmani information online ni real time hakotoni dalbidal hakotoni gross domestic product busuk joratei kaham ungkha aborok phunukjaka arono puila ni kahai Bharat ni GDP 4 trillion markin dollar kwbang ungmani nukjaka kokti salo aboni bagwi GDP ni mariwo America Chin Japan te Germany ni ulono Bharat Phai tongnai 2024 bisini bisingo Bharat ni GDP no 5 trillion markin dollar tlangna bagwi naikol tongkha hakotoni mantri bokrok Narendra Modi kobini ulo hayungni kotor economics rokni bisingo jotoni selai kaham nukjak tongkha Bharat ni economics rokno Reserve Bank of India ni kahayo o bisini Bharat ni GDP tebo kwbang ungnai tebo 6.5%. Bureau report Kokti.